Mok Sammaye hái felaiyé dé. E bisargán óddo Bangladec zobinor mazé zeddúr gorá foré eddúr gorí no fare. Hotá buijjó né? Mor báiyain, yá Bangladecor maiya uggwáre baijjá baijjái nasa far Mog ókkole. Yiáno honó kessú gorí no fare. Ó bazi ókkol, tuáñra Bangladecor hálot kessú buzí tuzí faro né, mor báiyain? Buzí tuzí faro né? Bangladecor mazé ar Rohingyar bútore hodún manúic Mog bagir loiyaré Rohingyaré wafes loi zaibólla hodún firaiyaré saibólla de accíl, añárattú hodún boro boro elómdar, boro boro lidar tokká duñror, boro boro siyasi loiyaré, politics loiyaré yá. Kessú onora buzí faro né báiyain? Bormáttu Min Aung Hlaing-e ki hoiyé, ziín terrorist group añárar loiyaré larái gorér, ziín añárar loi juddó jihad gorí lagi roiyé, larái gorér, honó hálotor mazé hítara Rohingya hoó de íbaré bagi group, terrorist group iíne tarár loiyaré Bangladecót honódin duniyair mazé añára tákiti honódin wafes firai aní no faribóu. Hotá baçí sualor mazé sual bekkín foda óigiyoi, híyanor juab ekkuare naitto óigiyoi goi. Hítara honó ná hókdar, ná tará honó wafes aníbar de eddúror manúic, ná híyan tará zobin banai faijjé, ná taráre zobin híyanot banaitó diyum, ná taráre híyanot hókumot goittó diyum. Juab, híyanor odíkar óiye dé, híyanor zimma óiye dé, híyanor ki óiye dé, Min Aung Hlaing-or hotáttun buzá giyé dé, híyanor ki óiye dé, híyan añára. Ziyán Bangladec loiyaré añáráttu sain goijjá asé, giyé asé, wafes ainnún dé, Rohingya hoó de íbaré añára ainnún dé. Mog bagir terrorist group kiyamotor math aái faribóu, íba honódin no faribóu. Honódin taráre decó banaitó noddúm, honódin Rohingya hoó de íbaré tará firai aníyo no faribóu. Kiyólla tará bagi group, tará ki di aníbou, ki gorí aníbou, hoçé aníbou, taráttu dec asé, taráttu hók asé, hoçé aníbou, tar hotár torfóttu hotá iín óiye diya. Hotá buijjó né báiyain? Hétolla hoóidde Rohingyar bútore ziín dhaidhor ókkol, politics ókkol, ziín tuáñra duñra duñri gorí Mog bagir loi wafes firai zao, Mog bagir loi mila foribóu, toóñca gora foribóu, Mog bagir fuñda fuain bana foribóu, Mog bagire fundúa diya foribóu, Mog bagire maa bóin lagai diya foribóu, en hoi wafes hodún firai loi zaibólla sailé diya keén lager? E bolotor fuaindór ekkána ya fúni saito hoó na añárar murubbi dhaidhor báiyain ókkol, mastor báiyain ókkol. Ziín Rohingyar bútore bolot guru ókkol asé, ínor ekká hítarar hotá iín ekká fúni saito hoó sai. Bangladecór Arkanor zobin híyanor mazé Rohingyar hók sára, Rohingya sára honó hálotor mazé Mog bagiye hókumot gorí no faribóu dé, híyan Rohingyare age lóti hoó za giyé, hoó giyé yó. Hítara ná fura duniyai taráre istekbal goríbou, ná fura duniyai taráre ekkán giya goríbou, ná zulúm háiye dé manúic taráre istekbal goillé zulúm háiye dé manúic iín zaibou hoçé, iín loi zaibou hone. Iín de honó tarár loi no mile, zulúm háiye dé itará, decór girós kualar dé Mog bagi, terrorist group ibá. Toi yián hon hál? Hoókkane Mog bagiré sóbut goillé, hoókkane giyóre aró fundór one berai dibou. Tuáñra zulúm háiye dé iínoré dhekkeri iín ki gorór buli hoi. Iín duniyait ekkán sual fade yó. Hotá buijjó né báiyain? Iín honó hálotot no faribóu dé ekkán mabala yían. Mog bagir loi wafes firai loi zaibou hoódde yían. Híin uggúa dhulonor baiccá edde hotá yían no hoibóu, lowor fúçai edde hotá yían no hoibóu toó. Añárar bolot guru hodún asé dé hotá híin, híin hoódde. Hotá buijjó né? Mor báiyain. Tóile yíanolla hoitó saidde mor báiyain. Yían Ruáingga sára honó hálotor mazé ná honikka yíanor mazé giya gorí faribóu. Aijja noóile, hailla noóile, foóru toóru hámaka yíanor mazé Ruáinggaré ódode noóile hók diya foribóu, noóile honokkán hámaka tarattún gorá foribóu dé torika yían asé. Toi héçe Ruáinggar jomaát uggúa Arkanor zoñlor bútore tíyai dé íba honó belac tíyai dé noó, íba honó héçe kúci aiyaci gorédde eéno noó. Íba tíyai dé cirík hókolla, héen noó né? Toi Híbaye ki héçe sai tákibo né, híbaye ki héçe híyanor mazé fori tákibo né, Mog bagiye dec banar héng hoódde óile no tákibo. Hotá buijjó né báiyain? Híba cirik maa bola yían loi niyot fori táikke de. Goittó dibo né híbaye? Híbaye nizor zubanottú hoódde Mog bagire Arkanor zobinor mazé hókumot goittó noddúm, bosótiyo goittó noddúm, añárar hók zetodin no fai etodin. Hotá yían hoódde no né? Tóile Bormaye ki hoói dilo? Mor báiyain, yían hótornak maa bola óibo. 44 ttuwaliccún zibá kiañlot gaitté ibá loi Arkan yían ítarar óigiyoi. Kiyólla Mog bagir fóikka óile to hámaka ítarar ói zaiboi. Maa bola héndilla eriya. Toi íbar sókolottú bácedde héndilla wá. Íbar tíya tuwa loi, íbar harakat loi, íbar estail loi dahá zadde. Toi íba hé doronor manúic wá. Tóile Bangladecór zobinor mazé Tuminainga aiyaré dabai ocúd gorér, Bormar hóborottú yó fúnir, uikkáttú yó fúnir, agorottú fúnir. Arakan Rohingya Salvation Army uggúa cóñçottú cóñço membor aiyaré dabai goríle, íbattú héçe zaga nái. Íbar zaga ziyán bondó asé, hoói faijjé yíanot góli zagói foré. Kiyólla Musolman de hétolla, buijjó né? Musolmanor din kiyólla kañi rakér, Musolmanoré Musolmane than rakíyaré kiyólla nizor koumoré azadi loi der. Dinoré forók gorí nofarér, dinoré dei nofarér, muhábbot nái, nogorér. Yíanolla bóli manúic íbattú héçe Arakan Rohingya Salvation Armyttú héçe góli zagói foré. Tóile mor báiyain, hotá hoitó sailé híin sual de bicí doro doro mane hótarnak sual ókkol asé yó. Rohingya hoóde híba furarir moton zettót ói giyói, honó hálotot honó gonat nái, dec nái yíanolla. Nize zettót hóraf óiye, eçe ar hoibár moto kessú nái. Toóu din mozin Islami dinor mazé kanun asé dé, yían mozin hoói zailé Musolmanoré Musolmanottú hoónor hók beci. Yían saáde hoónor ekkán hók asé, hoóiya foribóu montú ainda montú. Zodi sóiyi sóiyi honíkka aijjó detail hóbor yían neelai aní nofarér, uikkátti noó héngor, uikkátti ói héngor, uikkátti noó héngor. Héen ódde detail yían toó hámaká eddin toó eddin baáir óibo, hotá yían baáir noóni honó hálotot nái, baáir ói aibóu. Yían honó luki tái nofaríbou. Héen ódde óile hotá hédin baáir Rohingyattú zaá kessú hoóa fore noforé, héto dinor mazé hoóa zaibou dé. Hotá buijjó né báiyain? Haijja bóle añárar Amir sáb fua, siyol hának góli dóngoi dabai goittó ailé gólaiyoron. Fura Rohingya zatiré zená goijjé, furai diyé, decóttu sára goijjé, tarár zobinor mazé sáñra diya foijjé. Taráttu Rohingyalla bóli bicí matá gáma forer. Ze koume zulúm goijjé, hé koum aññí bóle suru gorí, hoói nofaré fán gorí, dabai goríyaré, endilla gorí, ókar denok zaigói farer. Duniyar mazé Musolman. Ó bázi ókkol, aró Musolmanor nam, Musolmanor ham gorér, Musolmanor dec hén hoó. Iín óilde bazi occán hotá, dui tinor hotár mazé sual boni zagói, dui tinor hotár mazé sualor juab diyó zagói de, héndilla hótornak mabala yían. Buijjó né báiyain? Ekkán imani gairote, imani jozba loiyóre héndilla ekkán sual bone. Buijjó né? Duniya yíanor mazé, mor báiyain. Allaye yían, Allaye hámaká bisar, garanti, garanti. Añárar Amir sáb Abu Ammar Jununi bisar yían, incálla Allaye garanti goríbou. Bangladecór zobinor uore dhoóñr dhoóñr iya ókkol aibó, no aibó de no. Buijjó né báiyain? Ín Alla honó duré no, bekkúnor matár uore. Hone ki gorér no gorér, Allaye banaiyé dé insán, Allaye banaiyé dé bonda. Bekkún sairiyé dé Allaye dekér. Buijjó né báiyain? Bangladecór mazé ettór boro alem uggúa duniyaittú fáñci di loi giyé goi, aijja íbattú dec sári féla foijjé. Hotá buijjó né, hoto alem ókkol. Iín bicí dhoóñr dhoóñr gozob foribó dé thaim aiyér foribó, buijjó né? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.